Prezidente Komisaun Reguladora Arte Marsiais seidauk simu informasaun kona-ba membru grupu arte marsiál sira baku malu iha ospitál naran iha Ospitál Nasionál Guido Valadares. Prezidente Komisaun Reguladora Arte Marsiais KRAM, Octávio da Conceição, hato'o lia hirak ne'e liga ho informasaun ne'ebé virál iha média sosiál, ne'ebé dehan pasiente sira iha Ospitál Nasionál Guido Valadares ameasadu no inseguru tanba grupu deskoñesidu husi arte marsiais sira bá baku malu iha ospitál laran. Kuarta-feira ne'e Octávio dehan, KRAM seidauk simu informasaun ruma kona-ba problema ne'e, maibé nia dehan, ema baku malu iha ospitál laran ne'e la'ós arte marsiais, maibé ne'e família pasiente sira ne'ebé bá baixa iha ospitál HNGV. Maibé karik akontese duni, tenke hato'o ba komandu PNTL, la'ós bá hakerek fali iha opiniaun pesoál iha média sosiál, hodi dezakredita fali organizasaun arte marsiais sira-nia naran. PNTL, tanba iha ospitál ne'ebá mós, iha postu vijilánsia komandu PNTL nian iha ospitál ne'ebá. Ema baku malu iha ospitál ne'e, ne'e família pasiente sira, sidadaun sira ne'ebé baku malu iha ne'ebá, la'ós arte marsiais. Ne'e, ne'ebé ha'u husu ba kolega jornalista sira mós, hanesan ka média sira, iha ohin loron ita livre, ne'e, hotu-hotu hakarak hakerek, ita koñese malu, ne'e nia uluk membru organizasaun arte marsiais karik, maibé kuandu nia bá baku malu la lori nia organizasaun, ne'e nu'udar sidadaun ida mak komete irregularidade, komete krime iha públiku. Kesar langsung ba polísia, polísia kaptura nia, ne'e buat susar ida. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.